Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 15, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA pawl in Zawlte khua ih vok pakhat le fangfai dip khat an laksak. CNA in rapthlak zetin CNDF paralṭha an that. Dothlengnak kum 4 sungah CDF Matupi Battalion 3, Kaisi Battalion ihsin paralṭha minung pasarih an thi. Ralhrang in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 11 an thi. Ralhrang 17 an thi. MSU in an hruaitu ti an relmi thuhla an simfiang timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Like, share le subscribe thawn in rak bawm cio dingin zaangfah kan lo dil. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. CNA pawl in Zawlte khua ih vok pakhat le fangfai dip khat an laksak. Chin ramkulh Falam peng nitlaknak lam ih um Zawlte khua ah tini sun July ni 13 zanlam nazi 4 hrawng ihsin Chinland Council ralkap mipum 40 lenglo an lut ih vok pakhat le fangfai dip khat an laksak tiin a hmutu pawl in an sim. A hmutu mi pakhat cun CNA tacik ben mi panga hrawng an ra ih khuahnar ih um vok inn sung ih ta vok pakhat an kap that. Zoita saw ti khal mi an sut lo, anmai thu tein an kap that hngal. Cun fangfai dip khat in rak pe ding. In pe lo sile nan khuasen in kan lo kai ding tiin an hro. Ṭha tein biakawk thei tawk rori mi ralthuam rinsan in mipi an hro rero hi cu ralhrang pawl thawn danglamnak an nei lo tiin khuami pawl in in sim. Zawlte khua ih lut Chinland Council ralkap pawl hi Falam peng sung ih minung pawl an si. An ṭong khalah Mizo ṭong le Ngawn ṭong hmang khal an um. Zaniat ṭong hmang minung pathum hrawng khal an tel. Cun Tidim le Hakha ṭong hmang khal an tam. A ṭhen cu Kawl ṭong hmang khal an um tiin a hmutu mi pakhat cun a sim. CNA pawl hin Falam le Ṭio lamzin khalah mipi veivah an kham ih nan vak thotho sile kan lo kap that ding tiin mipi an rak hro tiah theih si. CNA in rapthlak zetin CNDF paralṭha an that. Chin ramkulh Falam peng Ṭio kiangkap buai lai ah CNA in CNDF paralṭha an kaihmi Salai Mang Muan Khai kum 21 cu a hnak ah nam in an dawt, a kut an vuak kiak, a hmai a tling thluh ih a hngawng khal a dup thluh, a kut ah an khihnak ne a um ih a lu ah meithal in an kap bet. Cucu a ruak an hmuh hnuah felfai zetin khuami pawl in an hmu. CNA in July ni 10 ah an rak that ih July ni 11 ah Ṭio thlanmual ah a ruang an hmu ih July ni 12 ah an vui liam ngah zo. Ralkaihmi cu leitlun ralkap dan vekin tuamhlawm ding a si nain CNA cun CNDF paralṭha an kaihmi cu rapthlak zetin an that. CNDF khal in CNA ralkap kaihmi an nei ve nain ziangtin hman an ti lo ih tlunah hriamhma ngah pawl khal ṭha tein an tuamhlawm sak ih leitlun ralkap dan vekin ṭha tein an tuamhlawm sak. Thlanglam Laitlang ih Chin mino pakhat cun Chin ram ah ralhrang an cem ding ih dothlengnak khal kan ṭheh ding nain Chin ram ah remdaihnak a um hrih lo ding. Mah le mah buainak in caan reipi a awh lai ding. Ramkulh dang pawl in nehnak an lawm rero lai ah Chin ramkulh ahcun mah le mah kan buai rero lai ding. Mah le mah kan buai ruangah Chin mipi ih kan sungthu pawl, kan thinlung, kan ruahnak, hruaitu pawl ih thinlung, ruahnak pawl cu Myanmar rampi le leitlunpi in in thei ṭheh zo, kan mual a pho riai. Mah le mah buainak ruang ih a tuartu bik cu Chin mipi pawl kan si. Ruah rero tikah hin Chin ram le Chin mipi pawl ih kan hmakhua hi riahsiat za ngaingai a si, tiah Chin mino pakhat cun a sim. Dothlengnak kum 4 sungah CDF Matupi Battalion 3, Kaisi Battalion ihsin paralṭha minung pasarih an thi. Chin ramkulh Matupi peng hrambun CDF Matupi Battalion 3, Kaisi Battalion ihsin ṭhalpau dothlengnak kum 4 sungah paralṭha minung pasarih an thi ih paralṭha minung pathum in an kutke an sung tiin Kaisi Battalion an dinnak kum 4 a kim ni July ni 14 ah thu an suah. CDF Matupi Battalion 3, Kaisi Battalion cu ralhrang in rampi thuneihnak an lon kum 2021 July ni 4 ah an rak din thok ih Chin ram sung kemlak operation le hmunram nor ih raldonak pawl ah vei tampi an rak tel. Ṭhebui khua kiang ih ralhrang kem khal vuibawk operation hmin in an rualpi ṭha pawl thawn 2023 December ni 8 ah khan an rak la ngah thei. Ṭhalpau dothlengnak kum 4 sungah hin Kaisi Battalion ihsin mithi paralṭha pawl le kutke sung paralṭha pawl an um bangin mipi menmen mi paruk an thi ih mipi menmen mi pali in an kutke an sung. Nu le pa mipi pawl ih in bomnak thawngin kum 4 sung pum dothlengnak kan sual thei ih ram le miphun hrang uktu sualral an cemnak ding le federal democracy rampi dinsuahnak ding hrang ralhrang kan do vivo ding ruangah nu le pa mipi pawl khal in in bawm vivo hram uh, tiin an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi 11 an thi. Karenni ramkulh Bawlakhe peng Mawchi khuapi sung Setsaya vengah ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi pasarih an thi ih hriamhma ngah minung 20 hrawng an um, tiin buaipitu pawl cun an sim. July ni 14 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Mawchi khuapi sung Setsaya veng ih Wi-Fi hmangtu mipi pawl lakah ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ih dawr neitu le nauhak pakhat telin mipi menmen mi pasarih an thih tlunah hriamhma ngah khal minung 20 hrawng an um, tiin buaipitu pawl in an sim. Cutivek thotho in kan dung July ni 9 zan nazi 7 le minit 30 hrawng khalah Mawchi khuapi Lulawṭhi khua ah ralhrang in pawng 200 rit bompi cang pahnih an thlak ih mipi menmen mi paruk an thih tlunah inn pawl khal a siat. Cun Sakai ramṭhen Kawlin peng Dupin khua kiang khalah ralhrang in vanzam in bom an thlak hrim ruangah nauhak pakhat telin mipi menmen mi pali an thi ih diesel phur mawtaw pahnih a kangral, tiin Kawlin PDF cun thu an suah. July ni 14 zanlam nazi 4 le minit 38 hrawngah Kawlin peng nisuahnak lam ih Dupin khua kiangah jet fighter pakhat in bom a run thlak. Bom puak ah mipa pahnih, nunau pakhat le nauhak pakhat an thi ih a dang mi pakhat in hriamhma besia tuk a ngah. Cuih tlunah diesel phur mawtaw pahnih khal bom an thlak ruangah a kangral ṭheh ih rawldawr pakhat le a kiangkap ih um thilri pawl khal tampi a siat, tiin Kawlin PDF cun an tarlang. Ralhrang 17 an thi. Paku ramṭhen Paukhawng khuapi palik kem ihsin Pawngtale khuapi lamah ra tlungtu palik pawl cu tualsung hriamkai pawl in bom puan an rak do ih ralhrang pathum an thi, tiah Battalion 3601 ih an thuphuangtu Ye Bo Siado in a sim. July ni 11 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Paukhawng peng Ziu khua kiangah Paukhawng khuapi palik kem ihsin Pawngtale khuapi lamah motorcycle pali le mawtaw thawn ra tlungtu palik 13 cu tualsung hriamkai pawl in bom pathum puan an rak do. Hi doawknak ah ralhrang hnuai ih palik pathum an thi ih palik pakhat in hriamhma a ngah. Bom an puah lai ah ralhrang pawl khal in an rak kap ciamco ve nain tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah Ye Bo Siado cun a sim. Tualsung hriamkai pawl cun ralthuam kengin in rak pantu pawl cu lungawi sopar tein kan rak hmuak ringring ih laksawng khal kan pek rero ruangah ralhrang dang pawl a rang thei bikin mipi ralkap hnenah ra lut zaang uh, tiin Battalion 3601 cun lemsawmnak an nei. Sakai ramṭhen Kanbalu peng Zikung khuapi sungah zulei ih vak ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in hmun le hmun rori in an rak kap ciamco ih ralhrang pali an thih tlunah meithal khal zun li an long ngah bet, tiin Liuan Pa Kap Pha ṭuanvo neitu cun a sim. July ni 14 sun nazi 1 le minit 30 hrawngah khan Kanbalu peng thlanglam kau ih um Zikung khuapi Athaka Ṭit tlawngah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl lak ihsin ralhrang panga in zu an va lei ih an ra tlun lamah tualsung hriamkai pawl in hmun le hmun rori in an rak kap. Hi doawknak ah ralhrang pali an thi ih ralhrang pakhat a tlansuak ngah man. Ralhrang pawl hnenin kabai meithal zun hnih, AK meithal zun khat le icon pahnih an long ngah, tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Kanbalu peng sungih cangvaitu Burata Pa Kap Pha le Duwan Pakapha pawl ṭangrual in an va domi a si. Makui ramṭhen Sikphiu peng ah ralhrang motor rual le Ṭangyawng meicit zung kiltu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in an va do ih ralhrang 10 an thi, tiah Chauh peng Pakapha ṭuanvo neitu cun a sim. July ni 10 zinglam nazi 11 le minit 15 ah Sikphiu khuapi ihsin motor pali thawn ra pawk penguk zung hotu Singnakat kaihhruaimi ralhrang ralkap mipum 50 rual cu Sikphiu Ṭangyawng lamzin ah bom puan an rak do ih ralhrang pasarih a hmun rori ah an thi. A dang ralhrang pathum in hriamhma an tuar bet. Ṭangyawng meicet zungah minung thleng aw ding ih ra an si. Penguk zung hotu Singnakat in a rak kaihhruai ih motor pali in an ra. Singnakat hi khuapi sung le a kiangkap khua pawl ih mino an kaihnak ah kaihhruaitu bik a si. Mipi pawl dinhmun in ralhrang motor kiangah veivak hlah uh tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Cutivek thotho in July ni 10 zan nazi 10 le minit 35 ah khan ralhrang 70 hrawng ṭanhmun an khuarnak Salin peng Ṭangyawng meicet zung le duty ralhrang pawl cu 60 mm ralthuampi hmangin veiruk an kap ih ralhrang pathum an thih tlunah ralhrang panga hriamhma an tuar. Hi raldonak pawl cu Chauh peng Pakapha, Pakhuku pengkulh Battalion 4, Company 1 le Company 2 pawl ṭangrual in an va domi a si ih mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. MSU in an hruaitu ti an relmi thuhla an simfiang. India ram Mizoram ramkulh Mizo Student Union, MSU General Headquarter cun tulaifang social media dangdang ah thudik lo hmangin puhsiat awknak um reromi cu poi an ti ih Mizoram mipi le leitlun kilkip ih thleng Chin mipi theih dingah thusuah an tuah. An thusuahmi ahcun tulaifang social media dangdang ah MSU hruaitu ti an relmi Salai William Chin cu Chin tlawngta raltlan buaipitu ding ih an ruatmi a si. MSU cun Myanmar ramsung buainak ruangah kan unau Chin raltlan pawl hi theitawk in a buaipi rero ih cumi pawl hrang America ram ihsin sivai pawl cah lut in theitawk suah in sawmdawl hna a ṭuan rero ṭheu. Hivek thil buaipi a si lai ah Myanmar lam ih tlawngta pawl kom sung ihsin kan hnaṭuanpi Chin Student Union hnenah bomnak dil ṭheu a si. Tulaifang social media ih hmin rong lang Salai William Chin cu 2022 ah khan Chin tlawngta raltlan harsatnak tongtu pawl rak buaipitu ding ih ruatmi a si. Amah lo khal MSU hin kan Chin unau pawlkom dangdang pawl khal thleidan nei loin a remcan dandan in hna a ṭuanpi ṭheu. 2024 ihsin hruaitu thar ih kaihhruainak hnuai ah MSU a feh hnu ihsin Myanmar lam ih kan unau pawlkom dangdang pawl cu MSU in hnaṭuanpi a nei hrih lo ih bom an ṭul ahcun kan unau pawl hrang theitawk suah dingin kan ong aw ringring a si, tiah thu an suah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.